Ӕмӕ ма кӕд быдыргъмӕ исчи йӕ цӕст фӕдардзӕн, уӕд быдыр та ӕвӕгӕсӕгӕй аззайы. Уымӕн ӕвдисӕн, ныртӕккӕ уын цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон. Цалынмӕ нӕ егъау экранмӕ цӕуон, уӕдмӕ нын сӕ нӕ режиссер хъуамӕ равдиса. Мӕнӕ сты. Уӕдӕ афтӕ, абон Цӕгат Ирыстоны 14 раны арт схӕцыд хус кӕрдӕгыл. Фӕздӕджы къуымбилтӕ арвмӕ сӕ ных ныццавтой горӕтгӕрон, Алагиры, Мӕздӕджы, Кировы, Ӕрыдоны ӕмӕ Рахизфарсы районты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой куыд хъӕды хӕдзарӕдтӕй, афтӕ ирвӕзынгӕнджыты управленийы пресс-службӕйӕ дӕр. Уӕдӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ ӕвдисӕм, уыдон та систой пилон арты ӕнӕнхъӕлӕджы ӕвдисӕнтӕ. Уынут ӕй, фӕндагыл цӕугӕйӕ телефоны цӕстӕй цы сау фӕздӕджы уылӕнтӕ фелвӕста, уыдон. Ӕмӕ ма хус кӕрдӕджы сыгъдоны тӕф адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн зиан ницы хӕссы. Ахӕмтӕ сты специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕлӕ ахӕм артдзӕстытӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ куы ныууадзай, уӕд бирӕ хӕттыты фыдбылызтӕм дӕр расайынц. Уӕдӕй къӕрцхъус уӕвын хъӕуы хус рӕстӕджы. Мартъийы фыццаг бонтӕ ахӕмтӕ рауадысты, ӕмӕ хъуамӕ хи къухӕй фыдбылызтӕ ма аразӕм.